Bismillahirrahmanirrahim. Babın, hâzâ babın. En-nevâsihu li hukmil mübtede'i vel xeberi selâsetu envâ'in. Zanîn terkîba wî. Evet. Nevâsihu mübteda'yê xeber kî je? Enva selasetü aksan. Selâsetiye. Nevâsihê hukmê mübtede û xeberî. Yani êk hukmê mübtede xeberê nesix dikin ji ortê radikin sê newe, sê şekl. Neresi? Eheduha yek ji wan kane ve emsa. Yani yek ji vên ji van sê new'a ha. Yek ji van Evet. sê new'a kane, emsa, esbehe, etha, zelle, bate, sare, leyse, mazale, mafetiye, menfekke, ma berihe, ma dame. Vanan. فهمت كي؟ Evet. ji van re dibin ef'alê naqise. Ha. فيرفعن المبتدأ وأنا رافعة مبتدأ يتكن حال كوني اسما لهن تكن اسم شخرا. Evet. وينسبنا الخبر نصب خبر يتكن خبرا لهن تكن خبر شخرا. نحو وكان ربك قديرا ربته قوة يسر هرشتي هي. Evet. كان فعل يفعل ناقصة ربو اسمه رفع اسمه Evet. أختك كاف مضاف إليه ضمير اسمه وصاخ مضاف إليه. Evet. قدير خبر كان Evet. أو منصوبة. النواسخ جمع ناسخ. نواسخ جمع ناسخونه. Bize bir açma adı bey normaldan fevail cem'a failetüne. Yani nevasıl ne cem'a nasiletüne. Evet. Çima adı bey cem'a nasihune. Çünkü bize normaldan fevail cem'a failün kuvere ya gere isim be ya gere hasıl müennes be. Nana fevail cem'a failetüne. Evet. Normaldan fevail cem'a failetüne. Evet. Ama ku isim be. Bir ana bir navi vana nevasıl bir navi van her se kısma. Ha. Bir nav bir isim. Evet. Şu vasfiyeti derketiye. Tamam. Tamam. Şu vakti ki isim be fail dibe cem'a fail. Yani Evet. fail sebebden failiyeti cem. Normalde cem'a nasıl şimdi bir isim artık. Tamam. Fehmt ki? Evet. Ya mesela bir kavahil cem'a kahile. Çi bir nave nava mila. Evet. Kavahil namil. Cem'a mila cem'a kahile. Mesela ya vasfa hasım ene sebebi. Mesela havaat. Havaat cem'a haidune. Evet. Çima çünkü خاص müennese. Şu müennese müzekere yutune ki beri derhi beji haidetun bu müzeker berderi. Evet. فهمت كي؟ يعني demek ki فواعل كجبو جمع فاعل وره يا جرى خاص müennese وكا حوائد وكا طوالق Evet. جمع حائد جمع طالق يا جي جرى بو بيسم Evet. نانا فواعل سبزنا فاعلي لا جمع كنت فواعل يعني فواعل ندام بجمع فاعل بجمع فاعلة. Tamam. جاء جبو اسمه وتي جمع ناسخ. وفي اللغة من النسخ بمعنى الإزالة. طبعا نواصل اللغة معنى النسخ بمعنى إزالة. تمام. Tamam. مثلا بیا گوتیه یا جی اوه ها يعني مثلا بو خیلی عقله مش خیلی عقله را صفت خیلی عقله تي او جي تي مثلا وكا كواهل وكاهل غير عقل مثلا Evet. ابجي غير عقل يجمع هذا الجمع يكون صفتنا لغير عقل وكا طالع طوالع او Tamam. جي او ياجي او لجعل اسم بالغلبة اساس ده دو ده جدای شو انا بيا اسم artık. Evet. تمام نكو مثلا عقل وغير عقل شو بيا اسم بيا نافي ون. Tamam. تمام. يعني شو كده لعله مثلا كنت يجمع ناسخين في شرح هذا العلم ده العلم يعني لعله انما جمع هذا الجمع لكون صفة لغير عقل يعني صفة غير عقل ماشي جنب فواعل جمع فاعل تي وقد Tamam. طالع طوالع طوالع جمع طالع طالع او السيرك. Tamam. ريح بخلاصة ما جو جمع ناسخ هو في اللغة من النسخ بمعنى الإزالة من النسخ معنى زال كرن باكرن يقال نسخت الشمس الظلة يعني راكر روجي سي نوري Evet. روجي سي بر إذا أزالت وقت يجيوي بيسيبك. وفي الاصطلاح ما يرفع حكم التدي والخبر طبي نواسخ جاد إصلاح ده چیه؟ يعني ترمونولوژيا أو النحوية ده يكون رفع حكم ابتداء وخبريتك. Evet. إصلاح وان ده يكون رفع حكم ابتداء وخبريتك. فهمت كيف؟ Evet. وهو ثلاثة أنواع. طبعا النواسخ سي قسم ما يرفع المبتدا وينصب الخبر قسمه كي رفع مبتدايتك ونصب خبريتك. Evet. جوان رفع لي ناقصه. Ve kana ve xatû ji kana ve xatê xwe ne. Kana wê benzerê xwe. Evet. Ve ma yasû mubtede ve yerfe'ul xebere. Tam tersa viya îca. Qismek nasa mubtede dike refa xeberê dike û ji hurufê bişebe û bilfi'l. بالفعل. Ve huve inne ve axwatuha. İnne ve xatê xwe ne. Ve ma yasû me'an ê ku hem nasa mubtede dikin hem xeberê dikin. Ew ji wan dibêjin ef'alul qulûb. Ve Evet. zenne ve xatê û ji zenne û axwatê xwe ne. Ew fi'lê ku eleqa wan bi qelb re heye. Evet. Yani ki Neresi? ويسمى الأول من معمولي باب كان اسما وفعل الميزة تي ناظن إيه أوج هردو معمولي باب كان تيغوتن اسم وفعل يعني أو تيغوتن اسم وهم جير تيغوتن فعل شي. Neresi? ويسمى الثاني خبرا ومفعول إيه الدوا جير تيغوتن خبر جي جير تيغوتن مفعول Mesela. جي. ويسمى الأول معمولي باب إن اسما إيه إناش إيه إيه أول تيغوتن اسم جرا والثاني إيه دوا تنظين خبرا خبر وراء أو يسمى مفعول جرتين. الأول من معمولي باب إن اسما مفعول ثانية. الأول نابع فعل مفعول به نابع فعل اسما مفعول ثانية. Neresi? والثاني عطب سر أولية يعني يسمى الثاني Neresi? نابع فعل خبرا مفعول ثانية. ويسمى الأول المعمول باب ظن ميزة هذا معمول باب ظن إيه أو تين ضاين مفعولا أولا مفعول أول Neresi? والثاني مفعولا ثاني إيه ده مفعول ثاني. Tamam. تمام أو مفعولا ليس مفعول ثاني لا أولا صفتية مفعولا ثاني مفعول ثاني سمارة ثاني صفتية. Tamam. والكلام الآن في باب كان وألفاظه وألفاظ 13 لفظة. طيب خبردار ما بعص باب كان ده لفظ في باب يجي سيزدنه. Neresi? وهي على ثلاثة أقسام من أفجي سي قسم. Neresi? أفعال ناقصة Neresi? عندنا يخطأ بن سي قسم. تمام. Tamam. ما يرفع المبتدأ وينصب الخبر بلا شرط. قسمك رفع مبتدأ نصب رفع مبتدأ كان نصب خبرتك بشرط. Beş. وهي ثمانية وأنا حشتم كان أمسى أصبحت حاضر لا باتا صار ليس بنانه. Neresi? فهمت كيف؟ Neresi? مم. بينجو. Neresi? مجموعة ما عملوا هذا العمل بشرط أن يتقدم عليه نفي أو شبهه أو شبهه يعني شخص كده يعني إيه كنت سوي عملي كده بشرط جريان نفي يا شوي نفي اللي درست شوي Neresi? نفي نهي ودعاء أنا وري. Tamam. وهو أربعة براج شدها من شهر Çok. زالة بريحة فتيئة انفكاء فنا. Neresi? فنا يعني تمام أو جوي عملي أفعال ناقصنا الشرط شرط يكون عمل بكن يا جرا نفي دوان در باص يا شبه نفي شبه نفي نهي ودعاء. Tamam. فالنهي نفي نحو قوله تعالى ولا يزالون مختلفين هي اختلافات. Neresi? ويزالون مثل لا نفي اللي در وصفيه Neresi? وهو اسمه ومختلفين خبريه. طب زالج بك نفي لاج نفي اصلا نفي نفي اثباتها نوري Neresi? لوما معنوي هر اختلافات كنا بيش. Neresi? لن نبرح عليه عاكفين ازال نام سر نام زال نابل سر عبادتي قول كي امي دوام كن نوري يعني لن نبرح عاكفين عليه عليه تعقيب عاكفين. Neresi? بعد فرادا نبرحش قول اسمه تام ستر نحنوية عاكفين خبريه عليه تعقيب عاكفين. Neresi? والشبه شبه نفيه هو النهي والدعاء نهي ودعاء. Neresi? فالأول نهي كقوله نحو قوله صاحي شمر ولا تزل ذاكر الموت فنسيانه ضلال مبين. صاحي من أضاي مرخمة أصل يا صاحبية. Tamam. هم حرفان داي سري شي حسبي. Neresi? هم ده مرخم بيه ب شي حسبي. Neresi? من أضاي مرخمة أحمدوت بيا يا أحبو. Neresi? نوري إجا هردو شازن چونکه حذف حرف ندای اویش اسمه جنس شازه في اسمه جنسه Neresi? مش على وانا چه حذفي تمام ده يعني جماعة اسمه جنسي حذفش اسمه جنسي شازه فهمت Tamam. كي. Neresi? وياك جي ترخيمة خيري عالمي وتي تيج تنبه او شازه شاشات مراداي مرخم يا جرا علامك زي سي حرفا به كيش جرب تيبه Neresi? وكتبته وتنوربه او شازه. Tamam. لما دشاز يعني يعني انا ما اصير صاحبي يعني هفالي من شمر هلده هلده يعني ولا تزال ذاكر الموت هي من نبينا بلاخ. Neresi? فنسيانه جبير كنا مرني ضلال مبينو ضلالتك açık. Çünkü insan ekümünü جبير أبكى خو راس ناكي Neresi? حال hareketi خراس ناكي وطي حال hareketi خراس ناكر sapmış bile. Ve راس deri. Ve misala me wela tezel ve nehye ne were. Zal nebe tu. Za kelmewti hey mirim ra dîla te dabe. Ve ismi tam setre ente zakire mef'ulî wê. Şey xeberî wê. Fêm kir? Ve thanî ca ku me got şibê nefyê nehî û duayê. Misala nehiyê ev e. Ve misala nehiyê bû la tezel. Misala duayê Ela yeslemî ya dare meyye alel bila ve la zale munhellen bi cer'aikil qetro. Ela ya îslemî. Tabi ev vira da ela ji bo ji xwe herfa ew ê, ji bo tembîhê. Ne were? Wek bêje hê. Ya îslemî yanî ya hadî îslemî. Rada mehzûf e çunke herfa îndayê daxilê ser ew ê nabe. Daxilê ser fêla emrê nabe. Yani ya hazî tişkî ji wir çi hesfê. Ne were? Yani ya filan kesê. Îslemî yani ya filan tişt. Sağlam vîna weş xwe bê ew filan tişt çi ye? Ya dare me yani ya xaniyê me ye. Ew me ye ew jî terxîm kiriye. Yani esa ne mirada jî terxîm kiriye. Yani me ye to ye. Terxîma têya biriye hesfê. Navê pîrekê ye. Yani tu salan mîne ya xaniyê me ye. Elelbîla li ser rizandinê. Yani tu rizî bî jî dîsa li piya bimîne. Ji xaniyê wê re xaniyê meye re xîtab dike. Yani tu wekî meşûqa wî ye. Fêm dikî? Wela zale munhellen yani zal nebe hey birje bi cer'aikê li qûmlixa te dora te yani qûma dora te el qetr û baran. Yani her ser te da baran were. Çünkü baran were tu yê şîn bibî. Tamam. Vay wela zale munhellen yani Xwedê bike hey were. Êvê bu dua. Yani wela zale el qetr û munhellen. Qetro îsivê zaleyê mexerbiye munhellen xeberî ye. Bi cer'ayê telqê munhellene kaf taflî ye. Fêm kir? Ev jî mîsala duayê mêzê. La yeslemi ya daware me ya'lel bila. Ve ma ya'melu bi şerti en yeteqeddeme aleyhi mel mesderiyetü zarfiyetü. Ew qismek jî emel dike ama bi şertê gere çi lê derbas bibe? Mayê mesderiyê zarfiye. Ve huve dame ew jî dame ye. Dame gere mayê mesderiyê zarfiye lê derbas bibe emel bike. Na na emel nake. Ke qewlî Teala ve ewsanî bis salati ve zekat wesiyeta li mêj û rojê li min kir. Ma dumtu heyyen yanî muddete dewamî heyyen. Mêze vay te got mudde manayê demekî mayê mesderiyê ye. Te got te got şey zarfiye ye. Te got dewam mana wê mesderiyê ye. Loma tewîl dikin bi muddete dewamî heyyen. Mudde îşaret dike bal zarfiyeta wê çimkî mudde zeman e. Û dewam jî îşaret dike bal mesderiyeta wê ji xwe mesderê dame ye. Ne were? Mayê mesderiyê zarfiyeyê tê bêj tu fêl e tu îsmê wê ye heyyen xeberê wê ye. Ey muddete dewamî heyen tefsîr îşaret kir ku mayê mesderiyê zarfiyeyê ye çimkî loma muddet wê îşaret dike. Mesderiyê jî dewam jî wê îşaret dike. Fahmdikî? Ve sumiyet ma hadihi mesderiyeten ji em ma mesderî olarak hatiye navdayîn lienna tuqedderu bil mesder çünkü keve tewîla mesderî. Ew ji çi ye ve dewam. Çawa me goya. Ve zarfiyeten ve sumiyet ma hadihi zarfiyeten em ma hatiye gotin zarfî jê re lienna tuqedderu bil zarf çünkü keve tewîla zarfî ve huvel muddetu ew ji mana ew jî muddet. Wextê êk warê ket tewîla hem zarfê hem mesderê em zanin wan mayê mesderiyê zarfiyê. Melûl sekinin. Wa axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin.